lên lại បាទអនុញ្ញាតនឹងគ្រប់ជំរាបសួរដល់ប្រិមត្តទូទាំងស្នេហជនដែលកំពុងចូលរួមរបស់ការផ្សាយស្ថាប័នសារព័ត៌មាន SBM New Live ផងដែរដែលនៅគណៈវិលីម៉ោងប្រមាណជា12បាទរំលងអត្រាឈានចូលថ្ងៃទី20បាខែមីនាឆ្នាំ2022ផងដែរដែលក្រុមការងារដែលកំពុងតែធ្វើការផ្សាយនៅត្រង់ចំណុចបាទទល់មុខជាមួយនឹងហាងបាទផ្សារទំនើបដែលថាផ្សារទំនើបម៉ាក្រូដែលស្ថិតនៅក្នុងនេះសង្កាត់នេះបាទអូ អញ្ចឹងអធិស្ឋានប្រិមត្តបាទយើងមកខាងទីនេះតិចដោយនៅក្នុងសង្កាត់បាទភ្នំពេញថ្មីបាទខណ្ឌអសានសុករាជធានីភ្នំពេញផងដែរដោយមានករណីទុតិយជនចរាចរណ៍បាទមួយបានកើតឡើងនៅវិលីម៉ោងប្រមាណជា12បាទយកប្រឡងអត្រាដែលឈានចូលថ្ងៃទី20បាទដោយរថយន្តម៉ាកហៃឡាក់វីហៃឡាក់វីហ្គោមួយគ្រឿងបើកបរដោយបារម្ភម្នាក់បាទដែលគាត់ធ្វើដំណើរតាមដោយផ្លូវ ប្រិមិតប្រកាសជាទទួលបានថាមានរលំបាទទឹកភ្លៀងនៅមុនពីបន្តិចអាចនឹងបង្កឲ្យបាទផ្លូវហ្នឹងគឺរៀងល្អលបាទរៀងល្អលដោយសារតែគាត់បើកបរក្នុងស្ថានភាពលឿនលឿនក៏ថាបានដែរបាទក៏បានរេចកប់នៅបុកជាមួយនឹងរថយន្តម៉ាកលុចស៊ីបាទអ៦៣០០បាទអ៦៣០០មួយគ្រឿងក៏សដែរចតចោលនៅខាងមុខបាទមិនទីពេលត្រូវបានបុកពេញលំហឹងបាទរួចក៏ជ្រុលមកបុកជាមួយនឹងបកគោភ្លើងបាទ បកគោសាយភ្លើងហ្នឹងព្រមិតបាទបើតាមទៀតបណ្ដាអរជននឹងក្រុងការកោតខាត់ចំផ្នែកកមុកបាទយ៉ាងដំណំផងដែរដោយរជនម៉ាក់លុចស៊ីអូ H300 បាទពណ៌សដែលចតឆោនឹងគឺរងការកោតខាត់ចំផ្នែកខាងក្រោយបាទស្ទើរតែទាំងស្រុងហ្នឹងព្រមិតមិនហាត់ការដោយបងប្រុសដែលជាម្ចាស់រថយន្តខាងមុខដែលជន់បង្កហ្នឹងដែលគាត់ចេញមកពីកាបាទដែលជាកូនកំឡោះ ហើយជាកូនកំឡោះបាទកូនកំឡោះគាត់ដូចថាគាត់តំចេញតែចេញមកពីកា năng ngày đó có bao mà bị tích đại bị hàng ở stop và đói play một con bay mà con bay á vì bị bóng thị trường mà bị bóng thị trường mà đo chấm một lịch sử mà kêu này cứ quạt chọn được hàng lửa play tiền bọc quạt như thế ô lịch sử nó còn chọn nơi ở năng ngày lửa play nó ta ở nơi mà một tiền bọc quạt năng ngày tập về bọc tới là năng vơ đôi cái tên long này hay cái troll và bọc chỉ một năng cô lớn ở trang tiền ta ở អត់មានអត់រងខ្លួនទេបាទអត់រងរបួសទេទៅលើការសម្រាប់តួខ្លួនគឺអត់តិចអស់ហើយបាទរថយន្តគាត់ហ្នឹងគឺខូចខាតទាំងស្រុងតែម្ដងតែមនុស្សពងមានបឋមហ្នឹងបែរសាក់សួរណាគេដែរបាទសាក់សួរបងសានសុកដែរគាត់សានសុកអូគាត់ឃើញហ្នឹងដែរហ្នឹងហើយចិត្តហ្នឹងអូបានឃើញគាត់បច្ចៈប្រាប់យើងអញ្ចឹងណាបាទបាទហើយអរគុណច្រើន បាទប្រិមត្តទូទាំងស្នេហជនដែលកំពុងចូលរួមរបស់ការផ្សាយស្ថាប័នសារព័ត៌មាន SBM New Live ប្រកាសជាទទួលបានបាទនៃព័ត៌មានបាទដែលយើងដែលកំពុងតែធ្វើការផ្សាយនេះដោយសារតែយើងបាទធ្វើការសាកសួរជាមួយនឹងលោកគ្រូសន្តិសុខហើយក៏បានបងប្អូនដែលគាត់បានមកបច្ចៈបាទពីផ្ដល់ក្រុមការងារឲ្យបានដឹងបាទពីហេតុការណ៍ករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ដោយរថយន្តម៉ាកហៃឡាក់វីហ្គោមួយគ្រឿងដែលបើកបរដោយបារម្ភម្នាក់ដែលគាត់បានធ្វើដំណើរត
macro bà sạt tầng nước macro nó cái trời ban bà rơi cho con bọc cho mùi nó rất dân mạng lịch sĩ bà ở ếch bay rồi mình cứ đứng qua so để cho chào nó càng một tía bà ở cái bài bà ở cơn lấy nó mà đa lời bà ở rất dân mạng lịch sĩ ở ếch nhắn tù vơ bà ở chân trong bằng bằng này đi đầy dương tự tù man qua đồ miên bà ở bà thăm phì bọc ôm xuyên bọt để còn bàn cơ hạt cá bà bình chết đó không càng nghĩ SBM như lại ở bàn trước rồi cho bàn đằng này đã rất dân mạng lịch sĩ ở ếch bay rồi bà cứ đẹp vẽ sẵn lệch ở phần bình bà phì à ví và phòng bánh PAV và học môi mà phải pram và phòng bánh PAV và học môi mà phải pram đài chia rút dân và quạt cho nơi khả mục tiền bỏ có các bài đang cưỡng lấy và cho tôi bàn rút dân mà hay là Vigo mới cưỡng và ở bó tập ra và đã bạc bò đòi vào đó mà đánh và bạn bọc trong việc rồi cho mà đà lòi rút dân và vợ chỉ sàn chung nơi có đôi chìa và to cho bọc của mình ở bộ cốp lớn và tham tiết bạn đà lòi và rút dân đến cứ rộng ca khỏi khát បាទស្ទើរតែទាំងស្រុងហើយទាំងគីសខខាងព្រមិតបាទឯក្នុងហេតុការណ៍នេះក៏មានវត្តមានរបស់កម្លាំងសមត្ថកិច្ចមូលដ្ឋានក៏ដូចជារបស់កម្លាំងសមត្ថកិច្ចជំនាញផ្នែកចរាចរណ៍នៃអធិការដ្ឋាននគរបាលខណ្ឌបាទសានសុខក៏ដូចជារបស់ប្រមូលនៃ
bỏ miến đã bày cho ca bảo phổ với anh để chỉ dò nhún và phía kia sóng hàng dò tay xa túc và đã bày cho ca đọc sẻ nghĩa nó bị cao bởi tôi thì không đẹp đó là nhún mà hay là vì gồm một cưỡng và phô tập ra để bạc bò đòi bảo mà nét để dân tôi bàn phòng mình và thấm và bì ở lúc bù đã chia sẻ sọc nắng còn bàn bị trẻ nó nụ bông phó ai không ai đánh áp rồi mất và ta đôi chỉ côn ngầm lọ tôi trên dưới ông cá và tập trên dưới ông cá hay cái trời bàn bà còn bùng rong bằng bạc màu và ở đằng thác cô đây có đôi chỉ côn bùng nôn được bọc vào nắng và ở tây na tế đã dừng từ tour bàn mà còn bà trẻ mình nhí khi ta ở đời xa ta ở là ớt và hai thay một chàng là bươn lươn nắng và các bạn rơi cho con một bọc cho mình ở rốt dân mà lịch sĩ ở ếch bây rồi bà qua xo mình cướng đã cho nơi bà các bạn đừng cướng lời bà mục tè bọc con nắng bà đa lòi bà ba tiết vô lý sản chống đôi kia bà to cho rồi bọc cho mình một cột lớn bà ông lưu lấy bà đa lòi bà rôn ca khói thà rốt dân bà tiền xong hàng tôi lại bà đồng để khả năng hạt cá này vô tình mình rồi bà chúm liền ở phần này trả cho các bạn cho mình nói tí tăng cả lại cả hết cái đôi kia vô tình mình rồi bà cầm lăng xe mặt cái mùi đã bày cho ca và xã xua ở vị kỳ thành sông thang và ở phòng này và ở dân sông chạy này ở xã lê ở rất dốn mà hay là bị gồm một cường và ở đẹp xã lê con quanh pi ai và ở chất sập rạm bốn và học rạm và ở phần quanh pi ai và ở chất sập rạm bốn học rạm và đã bạc bò đòi bông phòng mình nít và bông phòng mình nít cư ở cột và ở bằng rong kẹt tôn hai rất dốn stu nhưng mà thơ ca stu và ở rất dốn tay trái bàn ở cầm làng xe mặt cách mù thán ban cho một đoàn kỹ năng và cái lại cái hai toàn về lý các tập đoàn court và đặc biệt phục ca xã xú và nâng và tết tôn tây trường niên nhập hai trường chó cho một số ca và vô về cái đội chỉ dồn dồn chẳng pi tây đẹp sát tốc nơi atika than có bạc than và sản xuất đặc biệt phục ca và đặc sệt nên là về cái đó bị to tiếp phong này đại kỹ năng cái lại cái hai điểm số bị chạy chun bảy mươi tư tiết sang cái chỗ là bạn chưa hiểu đoàn tiếp phong này đây asuta mình đòi play mà còn bay và ôn lương lại và ta mà đòi lên một con bấy bà tôi mục nâng bà ở xa tầm nước macro và tại sao nâng không là dịch cắt ở phần bình mấy khăn sản xuất ở riêng tình yêu bình bằng này và đại ca lăng nơi bị liên mong bà mang chị đập bí bà giúp đồng lòng ở tiết trên cho thay kỳ bằng thấy ở khai mỹ nìa ở trên năm bì bọn thấy bì bằng này đó rất dốt mà hay là vì gồm một cướng bà bò tập đại rộng ca khỏi khát trong hai khẳng mục nâng cư bà sơ tay thằng strong ấy bởi mất này bà sơ tay thằng strong ấy và mất bao cao chi từ tour ban và cả đôi chi và ở tại phía room đại công gang nghi SBM New Line đại công cùng tập với cam sai nick cư và khơi nháy khi ta và sơ tài thằng strong ấy trong hai cái mũi và chúng này rất chân mạng lịch sử ở ấy bay rồi một cương qua so đại cho trao nơi và ở còn một tiếc các bài đừng khuyên và play nữa và cứ rong ca coi tha trong hai thằng cày và cứ sơ tài thằng strong và đôi khi phong này và nè và phần này càng khỏi đến cư rong ca coi khát và sơ tài tăng strong ấy và đại dương từ tour ban phần miền bắc thăm ở pì và lục cô đại chi sản được sọc và bàn bị chẹt đó rong ca như SBM như lái ở bàn chưa kịp và bàn đăng phong nái cái thà rong dân mà lịch sử ở ít bay rồi những cứ cốt ở chọt trao và các bài đang khuyên lấy và ở nơi thằng mục kia ở bọc cọt đi và tới bàn rong dân mà hay là bị gồ và mới cướng qua tập trạng và ở đây chỉ còn một trăm bị cày hết co và mình đào rong dân cứ và ở vơi dự trơn chung hay có to cho nó cho bốc cho mùi nâng ở bộ cố lớn và ở bộ phương lưu bà nà lòi bà rôn ca tôi khát này và thầy dạng nam anh dương mà bà cọt chìa tôi bán và cái đôi chìa bà triệp này hạt ca cả này tôi chẳng ra cho mỗi đời rôn dân bà chung luôn bà bì cương mặt bà kia bà phê nhầm hắn và bà nà lòi bà rôn ca tôi khát thì khi ở rôn dân thì khi nhìn xong tháng bà cứ tơ tài đằng xong ấy thầy đòi bà nông hạt ca này cầm miên vọt miến bà rô bọc cầm lăng xe mặt cách mưu thán bà cơ đôi chia bà xe mặt cách chung niệm này trả cho nệ át ca thán có bà khăn sản xuất cho hôm mà thua ca bà ở xã xua cơ đôi chia vô quên bà ở dô rôn dôn ở phía kỳ dân xong kháng dô tê đại sát túc bà đã bây thua ca đọc sài khí nít nửa phía kỳ rõi bật tô tiếp phòng này bà ở bà đếm mất dương xô mà chuyện này tí tăng cả lại cắt hai thương bà mất tự tiết sinh kỳ chôn ở bàn chế riêp cơ đôi chia bàn đăng bà đồng tiếp phòng này thật ta mà đòi lâu mà bọn bây đài tôi mục nâng mà ở sang tầm nước macro thật nó không là sự cắt bà ở phần bệnh mây than sản xuất rồi thì nịp nông bệnh bằng này ở bây giờ bị cắt hết bà cầm làng chùm niên mặt cây bà cái này chỉ là chó này ăn cả than nó có bà khăn bà sản xuất có cho mà thì tăng cả lại cắt hết để bây cho ca bà bỏ về anh rồi dồn bà ở trang tí cho ta được sát tốc để bây cho ca đặt sản xuất nên là bây cái này bằng to tiếp bằng này
Bà chị trong cao dương cái số mà con đào về mặt đài chấm này pe đường miền lại tạm đán. Ra bà cam sai sa ban sa bờ miền SBM như là này. Đất sân chỉ cầm cang nghĩ thật thì bài có con trăng bậc cao nào muốn sầm rống. Sông khăn tay với tôi đọc cầm cang nghĩ phong. Đại hát cái này cứ cao lang nơi bị liền mong bờ màn chia bà. Bà đập pi giúp bà rầm lòng tiết trên cho ngay ti bà mà thấy ở khai mỹ nia cho năm ti toàn là phải việc này. Số mà con số mà cực liền.